Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basobok baliak samo Ajo dunsanak di channel Ibrahim Jambak Bisati. Salam Ajo, salam Piamane. Oke, dunsanak Ajo di mano pun barado, semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, baiak di kampuang ataupun nan di rantau, semoga sehat selalu, rezeki murah, badan sihaik. Baiaklah dunsanak, kini ko Ajo nio berbagi caro, baa caronyo kito membagikan video YouTube kito ke cerita Facebook kito. Oke, dunsanak, langkah nan partamo, kito masuak dulu ka aplikasi YouTube kito. Salanjuiknyo kito patiak nan koleksi suduik kanan bawah, kito ambiak video anda. Jadi, dunsanak Ajo, sobaik Ajo bisa mamiliah nan ma video nan akan ka dibagikan. Kini Ajo nio mambagikan video Samo Anduang Ajo, nan judulnyo iko, Ngku Saliah Itu Ternyata. Dipatiak titiak tigo sabalah suok, kito ambiak bagikan, kito ambiak salin link. Ha, setelah dunsanak ambiak salin link, di-back baliak, kambali awak ka layar utama, kito masuak ka aplikasi Facebook kito. Langkah salanjuiknyo dunsanak, kito ambiak tambah carita. Diambiak, kito patiak yang AA teks suduik kiri paliang ateh. Ha. Jadi, setelah sampai di layar nan bantuaknyo model iko, kito takan lamo-lamo layar HP kito, kito tempel. Jadi, sabalun dunsanak agiah spasi, tampilan cerita Facebook kito model iko bantuaknyo. Nah, tapi setelah diagiah spasi, barubahnyo mah. Beko kawan-kawan nan mancaliak bisa nyo takan lansuang, tibo nyo ka baranda YouTube kito lansuang. Bismillah. Ha, otomatis nyo barubah dunsanak. Jadi, setelah spasi ko dunsanak bisa mambuek kalimat-kalimat yang menarik gitu. Yang menarik supayo kawan-kawan Facebook dunsanak bisa tertarik untuak mancaliaknyo. Kito buek, baru tahu ambo baru. Ha, baru tahu, baru tahu ambo dunsanak. Ah, itulah kiro-kiro. Diagiah emotnyo buliah lo, diagiah emotnyo cool. Pakai kacamato itam dunsanak. Salanjuiknyo, kito takan next. Model iko lah tampilan di cerita Facebook kito. Lalu, salanjuiknyo kito takan share to story. Model iko hasilnyo dunsanak. Kito ambiak di siko yo. Ah, ko nan ambo bagikan partamo tadi. Ko nan barusan ambo bagikan. Model ko tampilannyo. Jadi, kutiko kawan Facebook kito nak mancaliak YouTube kito, tingga nyo takan iko, taruih nyo masuak ka view website, lansuang nyo tonton video YouTube kito. Lansuang tibo di video YouTube kito dunsanak. Iko hasilnyo yo dunsanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sip. Oke, dunsanak Ajo, di mano pun barado, mudah-mudahan nan saketek ko bermanfaat untuk manambah pengetahuan kito, caro berbagi video YouTube ke cerita Facebook kito. Oke, dunsanak, semoga bermanfaat. Salam Ajo, salam Piamane. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.